Paqallqu marani pachwa Carlos Fernández, jupasti tenis de mesa sata jallwuka anatawi taypinxa alluxakutwa atipsuwaraki, ukatwa uñjapxtanxa trofeos ukatsa medalla sata jall ukanaka, ukasti utapanwa jaqhatasiraki San Borja sullka marka chiqana. Anatawiru mata ukaxa atipjañpunwa munxa mayni anatpirituxa. Jupaxa atipsu sasinpunwa amuyaskaraki, ukatsa khuswa wakichasirakixa, ukatwa aka q'axu waynitusti ña 500 jila jall ukhama anatawinakanwa aka suyusana ukatsa anqaxa suyunakanxa atipsuwaraki. Jupatakixa wila masinakapawa yanapt'ataynaxa, ukatwa jall ukhamxa atipsuñxa yatiraki. No, el apoyo de mi familia ha sido Wila masinakaxaw yanapt'apxitu, ukaxa aski khusaw nayatakixa. Jupanakaxa nayampi chikapuniwa sarnaqapxaraki. Siempre apoyándome. Utapa anqawjitanwa aski khusa mesa sata ukawa wakichatäkaraki. Jall ukanwa jupaxa pustuchasixa. Kunapachanti jan kunanakasa luraña utjkixa ukapachanakana. Kunjamsa juk'ampi suma anataña yati jall ukxa nanakpachawa uñjaniwapxarakta. Carlos jupasti Estados Unidos suyu chiqanwa yatiqañxa munaraki. Ukatwa jutiri anatawinakanxa jupa Perú suyusataki anatañapataki. Sería un alivio también, ¿no? Nayatakixa ukaxa aski khusapunispawa. Phisqa maranakawa qhipartaskix, ukatakixa juk'ampwa nayaxa wakichasijaxa. Voy a prepararme. Jupasti World Cadet Challenge jall uka wakichäwinwa chikanchasinixa. Ukasti apt'asirakiniwa Polonia suyu chiqana, jutiri 23 uruta 31 urukamawa octubre phaxsina.